Қытайның ұйғырлағы үргізу атқан инсаниетке қаршы бастырышылыр әқіде сөз қылған Малайзия ташқышылан министрі Абдулла ұйғырлағының әхвалығы көңіл бөліп атымыз. Қытай дайылырғы мұ, бұл мәселге жиди қарау атқанлықымызды бүлдірдіқ, деді. Дженуби Қытай сәр кейсінің зияртыны құбыл қылған министр Сейфеддин, Дженуби Қытай денізі вә Қытайның ұйғырлағы тұтқан муамілсі әқіде қарашыларыны бүлдірді. О, Қытай білен чоң түрләді әмкарлық іліп берешіні дамлаштырдығанлықыны білдіріп, бір тәрәптін мұнасетімізді яқшылаймыз. Ені бір тәрәптін, Дженуби Қытай деңізі вә ұйғыр мұсылманларының мәсілісіне тілғі алымыз, деді. О, Қытайның райондекі сиясыны үміштішіні үміт қылдығанлықыны білдірді. Мудапия вә техника шеркетлерінің ішіліп чықырышы білен, армия вә сықпарат палиетлері гірәлішіп кеткен Америка, Қытайның техника магнаты Хуавейні, Қытай дөлетінің жасуслық вастысы деп бекітіш үшін еңі бір әрекет башылды. Әңгілі Таймс кейсіні қабар қылышча, Америка Мәркізі сықпарат идарысы Хуавейні Мәркізі дөлет бейхатарлық комитеті, Қытай халық азатлық армиясы вә башқа бір дөлет сықпарат органының келген мәблағларыны қабыл қылыш білен әйпілді. Хуавей шеркеті болса, бұл әйіплешіләні рәт қылып келмекті. Лекен, Хуавей шеркетінің құрғысы Ринжан Фейнің Қытай азатлық армейсіздің келіп чыққанлықы мәлім. Қытай ташқышылан министерліқының байынатсы Гүншуан Американың Иранғы үргізген имбарголырғы қармастын, Иран білен болған соды мұнасетіні дамлаштырдығанлықыны білдірді. О, Қытайның Иран шеркетлерінің қанунлық мәнпәтіні қоғдашыны қалайдығанлықыны білдіріп, Қытай хүкіметі Иран шеркетлерінің қанунлық мәнпәтіні вә мұқымлықыны, қалқара энергия базардекі төхбісі вә ролыны қоғдашыны қалайды, деді. Reuters агентлығы Сырланкедекі террорлық ұжымыны террорлық тәшкілаты дайшының үстіге алғанлықыны қабар қылды. Сырланка хүкіметі алдыңғы күні ілан қылған баянатыда террорлық ұжымының кейінде ұлысал тәухид жамаатының барлықыны білдірген еді. Бірлешкен дөлетлер тәшкілаты балланы қоғлаш фонды болса, Сырланкедегі ұжымда хайатыдың айрылғанлы арсыда 5 чәтәлікні өзшіге алған 45 балының барлықыны білдірді. Сырланка дайырлары бұл ұжымда 321 кішінің өлгенлікіні, 500-ден артық кішінің ярланғанлықыны ілан қылды. Сауди Арабистан білен әріп бірләшмә қаліпілікінің әрбей өзгіріштен кейін, Суданға 3 миллиард доллар ярдам қылғанлықыны жақарлышыған наразылық білдірген намайшыла, Сауди Арабистанның ярдамыны қалымаймыз деген шуарланы толды. Сауди Арабистан білен әріп бірләшмә қаліпілікі әрбей өзгіріштен кейін, Суданға 3 миллиард доллар ярдам қылғанлықыны илан қылған еді. Әл-Джазира Торның қабар қылышча, намайшыла бұл ішкі дөлет дайырларының ярдам арқылық дөлетіге тәсір көрсетмекче болғанлықыдың шүбейленгелігіні білдірішті.